guys, kambing. Mau lihat ayam warna-warni. Gelap ya. Malam ini kita mau ngeliat pesta kembang api guys. Kita mau malam tahun baru guys. Jalannya lumayan jauh loh guys. Acaranya di bundaran besar. Cuman keadaan sekeliling nih, coba lihat deh guys. Sudah penuh, banyak sekali motor dan mobil yang parkir. Jadi kita parkirnya jauh nih guys. Tuh masih lihat guys. Oke, naik atas. Kita lewat sini aja yuk. Ya guys, simak ya video kita. Kita mau cari tempat nongkrong dulu guys sambil menunggu pesta kembang apinya. Hai guys, kita sudah berada di area steril. Maksudnya ini area tempat kita steril dari mobil dan motor guys. Tuh, lihat keliling-keliling. Hai guys. Jalan dulu, kita menuju ke arah Bunbes. Tuh, lihat. Mungkin jalan kaki semua orangnya guys. Tuh, kita semua menuju ke bundaran besar guys. Tambi. Hai. Walaupun sedikit gelap emang karena malam ya guys. Kita menunggu malam pergantian tahun. Kita mau have fun. Oke. Jangan majuin, nggak kelihatan di situ aja. Tuh, asik kan guys. Perdana anak-anak keluar malam-malam loh guys. Biasa jam segini sudah pada tidur. Terlalu dekat mereka Jadi aku yang harus lari. Kalian jangan lari ngejar mama. Tuh sudah ada terdengar suara-suara trompet loh guys. Kalau berangkat nggak terasa nih capeknya. Nanti pas pulang siapa melandau besok? Semua sudah mendaftar. Daftar melandau. Tapi nanti Cerita pang dengan guys. Enak lah malam ini. Gapi. Hai Tambi. Hai. Angap-angap guys, jalan. Oke. Halo. Jalan kaki dari parkiran mobil sampai ke sini menuju bundaran besar. Ada di motor di belakang nak. Nyamping anak motor. Yuk. Ya stop. Hai guys. Tuh mulai keringatan kan guys. Kita harus ke kampung guys. Karena
capek. Capek jalan kaki guys. Nanti malam kita tidur pegal-pegal. Bilang sama guys. Hey guys, sampai guys jalan kaki sampai malam. Awas nabrak. Motor di belakang, motor. Kita jaga kami di belakang. No, kita nggak ada yang namanya beli terus. Hai guys, ternyata kita tidak ada tempat-tempat nongkrong, jadi kita duduk di trotoar guys. Lihat, dan kebanyakan orang ada duduk di trotoar nih. Ada yang berjualan loh, coba lihat. Ada jajanan, ada mainan, ada balon, ada trompet, banyak guys. Ada gorengan, yang mau gorengan boleh, icip gorengannya. Nanti kasih sana. Iya. Biora kakak Caca guys, kalau makan gorengan. Kita capek-capek dulu ya, baru makan gorengan. Makan gorengannya banyak lagi goreng. Apa ya? Gapi? Capek? Enggak, hebat kan Gapi nggak capek? Ambil. Pegangan ambil guys di belakang. Nih di sebelah sana banyak jajannya. Itu pakai sendal jepit, nggak pakai sepatu. Jadi enak kok. Kalau pakai sepatu capek. Yang capek mama ikat sepatu. Hai guys. Hai. Gapi dapat kan? Gapi. Hai. Gapi nggak capek katanya guys, jalan tumben. Biasa minta gendong guys. Nanti tunggu sebentar lama. Tidak kecapean, parah. Guys, ada banyak minuman guys. Aduh malam. Di sana masakannya di mana ya? Kenapa kakinya sakit kah? Capek kah? Capean Capek kah? jalannya bukan pulang. Capek jalannya. Ya. Ya capek lagi. Halo. Mama. Tunggu sebentar, tunggu mama dulu sebentar lah. Udah susukin panggang sama Dede. Ya, Pak. Saus ya di situ ya. Iya. Kakak aja, kakak Queen. Mentol kah? Oh, udah. Jajanan malam tahun baru.
Aku satu ya. Itu gorengan. Dulu. Tapi mau. Win, kamu berapa? Aku satu. Tujuh. Kamu makan apa itu? Gorengan ya. Oh, gorengan. Bagi tujuh mana? Yuk, dah. Sebelah. Tuh, nada sama yuk ke sebelah sana bawa dah. Udah lagi guys. Nah. Masih lapar kan, Nak? Permisi Kak Kaisa. Ada yang mau tuh. Ke sini lagi, guys. Dah ikut dah. Tuh. Hitung tak sorangan-sorangan. Ada anak. Awas itu soal anak. Kalau kamu pakai sama nanti. Bagi itu soal. Ini enak yang panas ya. Hai guys, Gapi. Mau lihat ayam warna-warni. Jangan dipegang, Nak. Jangan dipegang, Nak. Jangan dipegang. Bagus, Nak, lah ayamnya, Nak, lah. Warnanya banyak guys. Wow. Jangan dipegang. Dia bisa mati nanti. Nanti kamu cuci tangan. Iya, kotor, Cak, kotor, Cak. Kenapa? Lagi di bawah. Ya, sudah lagi, yuk. Yo. Gapi jangan dipegang. Yo. Caca, jangan, Caca. Sudah. Gapi sini, Gapi ikutin mama. Pegang tangan dia ya. Pegang teman, pegang. Banyak orang. Ke sebelah sana tadi cari jalan ke belakang. Kedengaran kada suara Siti Badriah lagi nyanyi? Ada Siti Badriah guys di bundaran. Oke, kita dengarkan lagunya. Kita masih di sini, masih setia bersama anak-anak. Sebentar lagi jam 12.
Oke, sudah banyak terdengar suara kembang api ya, tapi masih kecil-kecil. Duh, kapan nih yang besarnya? Nggak sabar. Ambil air tuh, kenapa dibiarin jatuh? Awasnya orang bu dalam kembang api. Aduh. Atak banget dan ini videonya. Oh, Pak. Dipotong dong. Disensor. Sampai bawa asap. Gelap kali, nggak kelihatan. Manusianya banyak banget guys, tumpah ruah. Tuh, udah mulai kan, Cantik. Wih. Sudah mau mulai sih. Dengan kekuatan bulan, Kakak Queen. Kita akan bersama-sama menghitung. 1, 2. Belum. Belum seberapa guys, ini hanya sebagian kecil saja. Sudah mulai banyak guys. Itu dia. Tinggal tunggu yang besarnya. Oke, Kakak Queen. Wah, Eci. Kakak Queen, Kakak Pia, Kakak Caca sudah mulai mengantuk. Tapi tuh guys, sudah mulai kedengaran. Inilah dia pesta kembang api kita. Selamat tahun baru guys. Wow, benar-benar guys, langit kita dipenuhi oleh kembang api. Wow, mantap.
Yesus memberkati kita semua. Wow, wow, keren. Ini dia tahun baru. Gapi, hai, yang tadinya mengantuk, hai. Iya, puas loh. Ayo guys, kita intip masyarakat. Tuh, lihat. Banyak kan pengunjungnya. Tuh, penuh loh. Oke. Semua mata tertuju pada langit yang sedang memancarkan cahaya berasal dari kembang api, guys. Tuh.
Belum lagi yang besarnya layang yang di atas. Win, kena orang Win. Win, pecah muncrat kena orang. Ya, smart. Puncaknya. Tidak cukup ruang. Sudah pukul 12. Happy New Year. Hey, Lia, Happy New Year guys. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru 2020. Happy New